Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaata Royal Greenlandip aningaasanik amigartoorujussuarnera pisortaanerup naammaginanngitsorujussuartut nalilerpaa. Vores resultat for 2023 er dybt utilfredsstillende. 2023-mi angusarput naammaginanngerujussuarpoq. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Siullermik ulluni makkunani oqallisaarisoq aalisarnermut inatsisissaq pillugu aallarniuteqassaagut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuummut Inatsisartuni aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliap isumaliutissiissutissaa ullumikkut tunniunneqartussaagaluarpoq. Tamannalu pinnani kinguartinneqaqqinnissaanik ataatsimiititaliamit ullaap tungaa kissaatigineqaqqippoq. Inatsisartunut ullup qeqqanut tunniunneqartussaagaluartoq unnugu aatsaat agguaanneqarnissaa naatsorsuutaalerpoq. Aalisarnermut inatsisissap nutaap suliarineqarnera imaannaanngilaq. Inatsisartuni aappassaaneernissaa aqagu pisussaanikuuvoq, tallimanngorpamullu kinguartinneqareernikuulluni. Isumaliutissiissummik suliaqarnerup kinguaattoornera pissutaavoq. Ullumikkullu tunniussiffissami aamma kinguaattooqqittoqarpoq. Inaarutaasumik allaqqissaarnerani naammassinissamik piffissami sivisunerulaartumik pisariaqartitsisoqarnera aallaaviuvoq. Kinguaattoorutaaneralu ataatsimiititaliami ilaasortaasut illuatungiliuttuneersut akueriinnartariaqarsimavaat. Siunnersuutilli aappassaaneernissaa kinguartinneqartariaqartoq kissaatigisimagaluarpaat. Sukumiisumik suliarineqassappata, sukumiisumik paasineqassappata, taava soorunami piffissaatillugu tunniunneqartariaqaraluarpoq. Aalisarneq taama sunniuteqarnissaa annertutigisoq isumaqarpunga malerialuassat malillugit inissittariaqartut, ullut pingasut periarfissaasariaqarpoq isumalluutissat tunniunneraninngaanniit aatsaat qamani eqqartorneqarnissaanut. Tamannalu ataatsimiititaliami naalakkersuisooqatigiinnit ilaasortaasut isumaqataaffiginngilaat. Tunniussivissarmi eqqorlugu tunniussinngitsoornissaq ajornartorsiutaassangatinngilaat. Tiimialunnik kinguartippoq, taanna ajornartorsiutaasutut isiginngilara, aamma partiit tunngaviusumik qamani isummersornikuupput, sumi inissisimanersugut ersarissorujussuunikuuvoq, taamaammat ajorseriaataasumik takusaqarsinnaanngilanga, ataatsimiititaliaq peqqissaartumik tunniusserusuppoq Inatsisartunut ilaasortanut, taannalu aamma ataatsimiititaliani ilaasortanik kissaatigineqarpoq, imaattoq allaqqissaarnerani piffissaqarnerorusullutik. Taanna ataqqivara. Ataatsimiititaliami ilaasortat arlaannaataluunniit toqqaannartumik isumaliutissiissut qanoq imaqarnersoq siunnersuutaasulluunniit allannguuteqarfigineqassanersoq oqaatigisinnaanngilaat. Aanali eqqortoq. Illuatungiliuttuniit aalisarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaasut aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip siullermeerneqarnissaata tungaanut siullermeerneranilu imarisaanut akerliunikuupput. Ataatsimiititaliamilu suliarineqareernerani isumaliutissiissutissap saqqummernissaanut piffissaq kingulleq suli isummatik attappaat. Ataatsimiititaliamiillu isumaliutissiissummut isumaqataagatik atsioqataassanatik oqaatigaat. Ikinnerussuteqarlutillu oqaaseqaatissartik piareereerpaat. Inatsisip taama sikkoartillugu akuerisinnaanngilarput, annertuumik allanngortittariaqarpoq, taanna ataatsimiititaliami aamma sukataarutigaarput. Arlaatigut piffissaq kingullerpaaq atorlugu qanillattortoqariataanngippat ilimagineqassanngilaq. Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut Inatsisartuni tallimanngorpat aappassaaneerneqassaaq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaat Royal Greenland siorna akileraannginnermi 255 million koruuninik amigartooruteqarpoq. Pisortaanerli ernumanngilaq. Nunani allani aningaasaliinerit tamatumunnga amigartoorutaasut siunissami iluaqutaassasut pisortaaneq nassuiaavoq. Royal Greenlandip aningaasanik amigartoorujussuarnera. Vores resultat for 2023 er dybt utilfredsstillende. 2023-mi angusarput naammaginanngerujussuarpoq. Suliffeqarfissuarmi 2022-mi killormorluinnaq angusaqarpoq. Coronap tuniluunera aningaasat naleerukkiartornerat sorsuttoqaraluartorlu Royal Greenland siornaak 235 millioner koruuninik sinneqartoorpoq. Royal Greenlandip siorna amigartooruteqarnera suliffeqarfissuup Amerika Kujallermi Chilemi ingerlataanik ilaatigut peqquteqarpoq. Taamaattumillu aamma naatsorsuutit 2022-miit 2023-mut allanngorujussuarput. Taqqavani aalisakkat qalerualinnillu Kinamut tunisassiornissamut aningaasaliissutit neriuutigineqartutut ingerlasimanngillat. Vi havde en forventning om at afsætte alle vores chilenske varer. Chilemi tunisassiat tamaasa Kinamut tunisinnaanissaat naatsorsuutigigaluarparput akuersissulli utertinneqarmat kaaviiaartitassatut naatsorsuutigut ilimagisatsitut ingerlanngillat. Suliffeqarfiup nunatsinni pigineqartup ungaseqisatsinni ingerlataata amigartoortitseqataanera amerlasuunit eqqumiigineqassappat Royal Greenlandip pisortaanerata tupiginngilaa. Pigisalli nalillit siammartertariaqarnerat pisariaqartoq nassuiaavoq. Vi skal altid generere. Nunani allani ingerlatagut isaatitsissutaajuaannartussaapput, aalisarnerli allanngorartuuvoq, Kalaallit Nunaata isaatitassai qulakkeerniarlugit ingerlatat siammarneqartarput, tamanna siunertaavoq. Royal Greenlandip ukioq kingulleq 100 millionilikkaannik amigartoornermi saniatigut umiarsuarnik nutaanik allanillu aningaasaliinerup malitsigisaanik 3 milliard koruuningajannik aamma akiitsoqarpoq. Taakkulu pillugit piaarnerpaamik aningaasaqarnerup illuatungaanut mumisinnissaa suliffeqarfiup piginnittuisa, tassa Naalakkersuisut, arlaleriarlutik iliuuseqarfigeqqoreerpaat. Der er jo ingen tvivl om, at Royal Greenlands gæld er for høj. Royal Greenlandip akiitsui amerlavallaarput, tamanna qularnanngilaq, aningaasaliiffigisagulli nakkutigeqqissaarpagut. Akiitsugullu aalisariutinik ukiuni 25-ni tulliuttuni qulakkeerinermut atorneqarmata pingaaruteqaqaat. Taamatullu suliffeqarfiup ingerlanissaa pisortaanerup ernumanartoqartinngilaa. Der er ingen tvivl om, at vi har overblik over den her situation, og Pisoq malinnaavigeqqissaarparput, tamanna qularutissaanngilaq, aamma ernumanngilagut. Aningaasaqarnikkut imminut illersorsinnaasumik ingerlatsivugut, soorunalumi aamma tassunga ilutigitillugu pitsanngorsaaniarsaraluta. Royal Greenlandimi pissutsit iluarsinissaannut iliuuseqassasut ingerlatseqatigiiffiullu pissusissamisoortumik inissisimaffia, tassa nunarput Atlantikullu avannaa immikkut ukkatarineqassasut naatsorsuutigalugu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede sapaatip akunnerata siuliani tusagassiorfinnut nalunaarummini oqaatigaa. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortat Enok Sandgreen aamma Otto Jeremiassen Siumumit anillutik tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Kommunalbestyrelsimi Siumup gruppiani piffissami sivitsulersumi suleriuserineqartoq akuerisinnaanagu tunngavilersuutigaat. Kiisalu aalisarnermut inatsisissamut tunngatillugu Siumup siunnerfimminik allanngortitserusunnginnera Siumumiit aninerminnut ilaatigut tunngavilersuutigalugu. Kommune Qeqertalimmut aammalumi allanut inoqarfinnut tamanna annertuumik kingunerlussasoq oqaatigineqartarluni pisoqaraluarnerani innuttaasut nilliaataannut annerusumik tusaaniarunnaarsimanera ersarilluni tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut allannguuteqartinnagu akuerineqassappat Aasianni tunisassiorfik Polarrajat matuneqaratarsinnaaneranik kinguneqaratarsinnaanera Polar Seafoodsimik ernumassutigineqarluni oqaatigineqarnikuuvoq. Illoqarfimmi Aasianni suliffissaqartitsiniarnikkut annertuumik iluaqutaasoq nalunngilarput, Enok Sandgreen aamma Otto Jeremiassen ilaatigut allapput. Sikaavik innaallagiaqarfik Blok 4-mi Nuummi ataasinngornermi unnukkut qulingiluat qeqqata missaani ikuallalerpoq. Ikuallanneq siaruartinnagu qamisarneqapallammat ajoqusertoqanngitsoq upalungaarsimanermi pisortap tullersortaata Jens Mikkelsenip oqaatigaa. Eqqaani najugallit qimagussorneqarput inissiamilu ataatsimi najugallit minillugit ippassaq unnukkut angerlaqqipput, Jens Mikkelsen oqarpoq. Sikaavimmi innaallagiaqarfimmi ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq qatserisartut ilisimanngilaat, susoqarsimaneralu nukissiorfinni teknikerit misissuleruttorpaat. Nunatsinnit nutaarsiassat naatsut takusaqarfigereeratsigit nunanit allanit nutaarsiassanut saaginnariarta. Brasiliami naalagaaffiit ilaanni Rio Grande do Sulimi qarsutsinersuaqarmat inuit 75 ajunaarput, allat 80.000-it qimagussuunneqartut. Rio Grande do Sulimi sumiiffiit ilaanni 30 centimeterinik sapaatip akunnera kingulleq siallersimasoq nalunaarsorneqarpoq. Taamaammat qulimiguullit ullut kingulliit ulapputeqaat. Brasiliami præsidenti, ministerit kongressimilu aqutsisut sumiiffinnut qarsutsiffiusunut sapaatiummat takusaapput. Eu queria que ele visse, coloquei todos eles. Pisut qanimut takussagaat pingaartikkakku takusaaqatigaakka. Qulimiguulimmut tamaasa ikeqatigaakka. Guvernørilu peqatigalugu qarsutsineq qanoq kinguneqarnersoq takuarput. Siallerujussuarnerata kinguneri takuaat. Perumi politiit pisuni marlunni kokaini katillugu tonsi sinneqartoq arsaarinnissutigaat. Kokaini 867 kilo Boliviamukaassassaq suliaqarnermi siullermi, tassa aprilip 24-aniit 26-ata tungaanut suliaqarnermi politiit nassaaraat. Kokainilu 449 kilo Hollandimut nassiunneqartussaraluaq aprilip 30-ani nassaarineqarpoq. Aanngajaarniutillu kokainip Europamut pinerani akitsungaatsiartarnera Perumi politiit oqaatigaat. Como ustedes sabrán, el precio de la cocaína en Nunanummi taakkununnga pigaagami tallimariaammiit 16-neriaammut akitsortarpoq. Apeqqutaasarpoq aanngajaarniutip sumut pinera. Indiami innuttaasut 969 millionit qinersillutik aallartipput. Qinersineq sapaatip akunnerini arfinilinni tulliuttuni pissaaq, immikkoortunullu arfinilinnut agguataarneqarsimalluni. Innuttaasut qinersisimasut inussamikkut bilikkimik titarneqartarput, uanilu takusinnaavarput ministeriuneq Narendra Modi qinersisoq. Taanna qinigaaffiit pingajussaanni ajugaassasoq ilimagineqarpoq. Inuit milliardingajaat qinersineri juunip sisamaani kisinneqarlutik aallartinneqassapput. Aasianni Nuummilu ilinniarnertuunngorniat tusagassiuutilerinermik ilinniartitsissummi soraarummeerutissatut filmeeraliartik Katuami aqagu filmfestivalerutigissavat. Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfik Avannaanilu Ilinniarnertuunngorniarfik filmeeralianik ersinartunik piviusulersaarusianillu suleqatigiillutik Katuami filmfestivalertitsisussanngorput. Dokumentarfilmiliorneq toqqarparput pissutigalugu maanngaanniit GUX Nuumminngaanniit dokumentarfilminik toqqarusuttooqarpallaarsimanngimmat allanik. Siunissami katissagaluarutta qassinik meeraqarusussagaluarpit? Nuummi Aasiannilu Ilinniarnertuunngorniat allat 26 tusagassiuutilerinermik ilinniartitsissummi soraarummeerutissatut filmeeraliatik. Atagaataa qaammatit marluk anguagut. Katuami filmertarfimmi aqagu takuteqqaassavaat. Uagut filmiliarput ersinartulersaarutaavoq arnaq aappamini toqoraasoq. Uagut filmiliarput dokumentarfilmiuvoq kalaaleq qiperuisartoq inuunermini oqaluttuaq qanorlu isiginnittariaaseq eqqartorlu. Filmeeraliat assigiinngitsorpassuarni imaqartussat ilagaat uku nipilersoqatigiit torluut. Taakku tusarnaartitsinerannik apersorneqarnerannillu piviusulersaarusiaq Emanuel Frederiksenimit Palle Christiansenimillu suliarineqarpoq. Torluutikkummi ilisimalluarneqarnerulernissaat pingaartippaat. Taanna soqutigisaq pinngorfia imaqarsuarami. Taavalu tigusimavarput taanna suli saqqumminnginnera peqqutigalugu atorluarlugulu sooruna nalunnginneqartariaqartut soorlu taamatut. Aasiannut uteqqeriarutta Katuami filmertitsilerpata Aasiannittaaq malinnaasoqarumaarpoq. GU Aulami isiginnaassuugut klassigut issiaqatigalugit taavalu isiginnaariartoqassooq allanik. Suu, peqataanngitsut aamma isiginnaariassapput. Filmeeqqat takutinneqalerpata filmiliortartunik nalilersorneqartussaapput. Piviusulersaarusiarineqartuni ersinartuliarineqartunilu suliarilluarneqartutut toqqagaasut KNR TV-kkut kingusinnerusukkut takutinneqarumaarput. Nuannerunarpoq peqataanissaq, filmillu allat takunissaat erinningaavut nuannerunartippagut. Unammineq ajugaanissaq soqutigivallaanngilarput. Suu, peqataanerput nuannaarutigaarput. GUX Filmfestival Nuummi Katuami aqagu maajip ulluisa arfineq-pingajuanni unnukkut arfinermut aallartissaaq. Taamaalilluta marlunngornermi Qanorooq tamaanga naavarput. Silassamik ilimasaarut takutinneqalerpoq. Maanngaanniillu oqaatigisinnaavara assammik arsarluni VM-imut anngunniunneq Kalaallit Nunaat Mexicomut unamminerat KNR 2-kkut unnugu nalunaaqutaq 22.50-imiit isiginnaarneqarsinnaammat. Taakkua sioqqullugit aamma aallakaatitassagut qilanaartuutigilluarisigit, unnussiorluarisilu.